Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle slime yapacağız. Tek bu. Evet. İlk önce tıraş köpüğümü koyacağız. Evet, git geldi. Bu arada ben Duru arada bir gözük çünkü ben sana arkadaşları gösteriyorum. Tamam, merhaba. Ben bir yeni tıraş köpüğü alıp geliyorum. Yenisini. Tamam arkadaşlar, ben de sonra onu biraz Duru da görmen lazım. Yok kalmamış. Var ben yaparım. Duru bunu görme. Ceren sen bir orada kal, ben bir şey yapıp geliyorum, tamam mı? Tamam. Mikrofonu da kapatayım. Şöyle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah. Ya yine mi yiyoruz? Arkadaşlar ben en iyisi elimde tutayım. Çok kötü bir hal aldı dışarıda. Ben bunu şimdi ben bunları me happy, you happy, we happy diyor çalışıyor. Şimdi ben ilk mavi tutkalını koyuyorum. Mavi tutkal da bitmiş ya. Bu minik bir slime olacak bence. Evet arkadaşlar, tıraş köpüğü aldım koşa koşa. Şöyle tıraş köpüğü aldım. Kan bitti. Durun. Mikrofonunu aç. Tamam, açtım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tıraş köpüğümü dökeceğim. Azıcık döktüm ama şu tıraş köpüğüm bitmişti. Yenisini aldım. Hızlıca ay. Oy, kar oldu. Bu babamın değil, merak etme. Şimdi Benim. Ben tıraş oluyorum da arada. Evet, şimdi şunu yapacağım. Ben bu slime'ın fazla pofuduk olması için azıcık daha sıkmayı düşünüyorum. Ben çok böyle pofuduk bir slime yapmak istiyorum.
Ben de çok pufuduk bir slime yapmaya çalışacağım. Şöyle pasta gibi yaptım. Ceren bak. Bak. Ceren bak. Pasta gibi oldu. Bak benimkine. Güzel. Şimdi biraz Arkadaşlar karıştırmak biliyorsunuz istiyorum. zaten ders köpüğü koyduğumuz için jelleştirici çok az koymamız lazım. Evet, azıcık. Ortada bu var. Şeffaf tutkal koymuştuk. Ortada, o yüzden şimdi karıştırabiliriz. Arkadaşlar Hiç ben durdurdum. böyle hiç sert olmamasını istiyorum. Ben de, çünkü yani çok uğraştım. O yüzden Hiçbir. azar jelleştiricimi döküyorum. İki arkadaşları da söyleyeyim. İki arkadaşlara. Ceren'in YouTube kanalına da hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoma da like atıp, eğer hala benim kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Böyle slime videolarına mesela şimdi iki slime yapabilirim. Öbür yani abone olup like atarsanız şu an bu videoyu sıkıntı. Ama videoyu beğenip yani like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız arkadaşlar daha fazla böyle slime videoları gelecek. Evet, eğer kanalımıza abone olup like atarsanız bu videoya daha fazla slime videoları gelecek. Benim beyaz slime yaptım ve bayağı oluyor. Bayağı bir pofuduk olacak. Ben de beyaz slime yaptım. Bu arada arkadaşlar 3 gün sonra yılbaşı. Dokularına bak. You look great today diyor. Teşekkürler artık. Arkadaşlar bakın. Beyaz şöyle. Arkadaşlar bu arada biz Şimdi boynun buradan kilini pembe kestirdik. göstereyim. Çok. Kapı çaldı arkadaşlar. Üzgünüz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çok resmi var. Zaten Ya olmayacak kesin değil mi ya? benimki oldu. Benimki de oldu. Ama ben onu birazcık daha tıraş yapıyorum. Benimki olmak üzere. Olmadı tam yani. Ama yapacağım yani. Arkadaşlar bu arada Duru'nun Evet arkadaşlar. YouTube kanalının linkini yazacağım. Mutlaka oradan da girmeyi unutmayın arkadaşlar. Girip like atmayı unutmayın. İkinci arkadaşlara sordum. Bilgisayardaki arkadaşlara. Arkadaşlar Ceren'in YouTube kanalını linkini de yazacağım ben. Açıklamalara. Ona da girip like atıp abone olmayı unutmayın. Benim slime bitmek üzere. Hop hop Benim de. hop hop. Ben birazcık daha tıraş köpüğü ekleyeceğim. Gitgide pembe oluyor arkadaşlar. Normalde bu beyaz. Ben de beyaz renk Ya yaptım. bu kelime de koştur koştur duruyor ya. Boncuk da tüysüz arkadaşlar artık. Tıraş ettirdik. Bayağı bir tüy döküyordu. Sonra tıraş ettirdik ama. İkinci kez. Bayağı bir çirkin oldu. Yüzüne bak. Halılar sadece tüyden ibaret. O. Bizim de koltuklar hep tüy oluyor. Yani koştuğu yere hep tüy bırakıyor. Ya bizim koltukların kenarını hep yırtıyor.
bizim koltukların kenarlarını böyle hep tırmalıyor. Tırmalama tahtası gibi. Ama tırmalama tahtası var. Ama çok eski. Ha. Hı hı. Yani ipleri falan öyle bir tırmalamış ki koparmış iplerini. Ya evet ya. İçinden ipler, pamuklar, kılıf bile koysak yine de olmuyor. Evet. Arkadaşlar bu arada neden bilgisayardan bağırıyoruz? Bu virüs sebebiyle. Ya Demir şey yedi ya. Arkadaşlar bu arada niye online dersten bağlı? Aslında ders değil. Ders değil, evet. Tamam o zaman biraz daha bekleyelim hadi. Hani korona olduğu için yani buluşamıyoruz. Evet, Evlere korona gidemiyoruz. Belki korona olduğu için, virüs olduğu için birbirimize bu şey yapamıyoruz. Evet. Bitince umarım buluşup yaparız. O benim bileğim ağrıdı. Bu arada siz eğer Instagram hesabımı açarsam siz bu arada Roblox'taki adınızı yazabilirsiniz. Veya Roblox hesabı açabilirsiniz. Sonra Roblox'taki adınızı Instagram hesabıma yazıp gönderebilirsiniz. Sonra ben oradan bana katılma şeyi arkadaşlık isteği gönderirseniz Duzeykal adım. Hepsi küçük harfle. Gönderirseniz ben o Instagram'daki adınıza bakıp gönderirim. Hepsi küçük harfle. Şöyle. Beyaz pofuduk, beyaz pofuduk. Çok pofuduk bir slime yaptım arkadaşlar. Böyle eskiden bazen böyle normal pofuduk olmayan slime yapıyorum. Tıraş köpüğüm yoktu. Ama sonra vardı. Ne söylediğimi hiç anlamayan var mı? Ne söylediğimi hiç anlamayan varsa like atsın. Ne söylediğimi hiç anlamayanlar like atsın. Ne söylediğimi anlayanlar da like atsın. Çok saçma bir şey oldu. Arkadaşlar Gülsüm'ün ne söylediğini anlayanlar like atsın. Onun bir şey söylediğini anlamayanlar da Evet. arkadaşlar Birazcık tıraş köpüğü koydum. Bu arada bu lekeler yaparken oldu, merak etmeyin. Şu an hiçbir şey dökmüyor. Siz de isterseniz elinizle karıştırabilirsiniz. İsterseniz bir kaşıkla da karıştırabilirsiniz. İçine biraz daha ne? Anlayanlar varsa like atsın, anlamayanlarla da like atsın. Saçma diyenler like atsın, saçma demeyenler de like atsın. Like atın. İnşallah bu arada yorumlar açılır. Yani biz yapmıyoruz. YouTube'un kendisi şey yapıyor. Uy sen neden bu kadar pufuduk bir slime dövüşü. Dırırın. Dırırın. Ah! Tamamdır. Evet. Durun arkadaşlar. Şey çekiyorum. Arkadaşlar bu arada video izlerken ben kendimi gördüğümde biraz şey yapıyorum. Geriliyorum öyle. aşağıya koyacağım. Dediğim gibi bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı. Arkadaşlar bu tarz videoları devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer hala like atıp abone olmadıysanız. Ve ben size eğer açabilirsem Instagram hesabımı size alttan yazacağım. Bir de Ceren'in YouTube kanalının linkini size yazacağım. Ama nasıl yazacağım? Arkadaşlar bu arada size
Şimdi buna birazcık daha tıraş köpüğü koy. Arkadaşlar ben videomu bitirdim. Ceren videosunu bitirdi, şimdi yüklüyor. Ceren'in kanalının adını yazacağım. Kanalın saçma diyenler like atsın. Saçma değil diyenler de like atsın. Bu espri artık ünlü oldu. Diyenler like atsın. Ünlü olmadı diyenler de like atsın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, videomuzu bitirdik. Şimdi size çok iyi bir kapanış yapacağım. Yapıyorum. Şu güzel slime yapacağım. Bye bye.